Conas atá sibh, daoine álainn YouTube? Cad as Gaeilge anseo, an chéad tráchtaire Call of Duty a bhíonn ag labhairt as Gaeilge. Má cheapann tú go b'in rud iontach, más é do thoil é, fág like ar an video seo nó cuir ar do Facebook é fiú chun go gcífidh gach aon duine agus chun go bhféidir linn an teanga álainn seo a scaipeadh ar fuaid na hÉireann arís mar a bhíodh cheana. Anois, táim ana-shásta inniu mar tá an deireadh seachtaine buailte linn ar deireadh thiar thall agus tá súil agam go bhfuil sibhse sásta chomh maith. B'fhéidir go bhfuil tú age baile anois tar éis seachtain fada ar scoil nó ag obair agus anois is féidir leat do scíth a ligint agus taitneamh a bhaineamh as an fís seo. Anois, video ana-fhada atá agam inniu, tá sé timpeall 9 nóiméad agus is cluiche é a bhí ag iGenoDox, tá a channel sa subscription má theastaíonn uait féachaint ar a thuilleadh do a chluichí. Éireannach is ea é chomh maith, ar nós mise gan dabht, agus imreoir Call of Duty den chéad scoth is ea é. Anois, b'fhéidir. Anois, n'fheadar, b'fhéidir go mbeidh an fís rófhada ach abair liom sna comments an cioca ceann a dtaitníonn níos mó leat, fís fada nó fís gearr. Anseo táthar ag imirt Free For All inniu agus mholfainn d'aon duine atá fós ag rith isteach in an-chuid deacaireachtaí i Black Ops 2 Free For All a imirt mar ceapaim féin go bhfuil sé níos fusa cluiche maith a bheith agat sa mhód seo. Tá tú ag imirt leat fhéinig agus ní gá duit a bheith ag brath ar éinne eile seachas tú fhéin agus do ghunna. Bhuel, agus is dócha na perks agus killstreaks chomh maith, gan dabht, ach bíonn siad san agat i gcónaí, ach ní gá duit bheith ag brath ar aon duine eile seachas tú fhéin, agus sin é fáth a thaitníonn Free For All liom. Anois, caithfidh mé admháil go bhfuaireas fhéin an cluiche seo Black Ops 2. Fuaireas saghas deacair ag an tosach é chomh maith agus mé ag smaoineamh anois díreach, táim ag fáilt saghas déjà vu de shaghas éigin mar is dóigh liom go bhfaighimid go léir agus táim ag caint mar gheall ar na daoine a cheannaíonn cluiche nua Call of Duty gach bliain. Ceapaim go bhfaighimid go léir gach cluiche Call of Duty saghas deacair ag an tosach, ach tar éis tamaill faighimid an cluiche níos fusa agus níos fusa le himirt, go háirithe nuair a bhíonn taithí mhaith againn ar na mapaí agus nuair a thosnaímid ag tuiscint na páirteanna den mapa a dhéanann an foireann eile spawning ann. Bhuel, sé seo mo thuairimse agus le déanaí, tar éis an SCAR a aimsiú, caithfidh mé a rá táim ag déanamh i bhfad níos fearr ó thosnaíos ag úsáid an gunna seo. Taitníonn na iron sights liom agus is gunna ana-chumhachtach é chomh maith. Anois má tá tú tar éis mo físeanna eile a fheiscint, b'fhéidir go dtuigis, go dtugais, tá brón orm, faoi deara nach mbímse ag tabhairt amach riamh mar gheall ar an cluiche seo agus is rud ana-shuaithinseach é seo mar agus baineann sé seo go háirithe le na YouTubers mór mar a deirtear ach bíonn siad de shíor ag tabhairt amach agus ag gearán agus ag gol mar gheall ar an gcluiche. Aiteas ar fad is ea é seo. Ar an gcéad dul síos níl ann ach cluiche agus muna thaitníonn sé leat b'fhéidir gur ceart dóibh stopadh ag imirt agus cluiche difriúil a triailt in ionad. Ní dóigh liom go dtuigeann na daoine seo an t-ádh atá acu chun a bheith ábalta imirt cluichí ríomhaireachta mar post agus chomh maith leis sin ní thuigeann siad go cluiche maith is ea Call of Duty agus muna raibh sé go maith ní cheannódh na milliúnta daoine é gach bliain. Anois, teastaíonn uaim an fís seo a chríochnú agus labhairt beagán mar gheall ar an Ghaeilge sara théim. Canathaobh a thosnaíos channel ag labhairt as Gaeilge? Bhuel, tá an-chuid freagraí agam don cheist seo agus ní bheidh mé ábalta fiú smaoineamh orthu go léir inniu. Ar an gcéad dul síos, bhíos ag féachaint timpeall YouTube agus ní fhaca aon gnáthdhuine a labhrann Gaelainn agus chuir sé seo díomá orm, cén saghas teanga atá againn muna theastaíonn ó aon duine í a labhairt? Is mór. Is mór an trua é seo mar nuair a bhím ag labhairt Gaeilge braithim níos fearr agus níos nádúrtha mar duine ná nuair a bhím ag labhairt Béarla. Sea cainteoir dúchais Gaelainn is ea mé ach is cuma, ceapaim go mbraithfeadh gach aon duine sa tír níos fearr dá mbeidís ag labhairt Gaeilge mar sí ár dteanga nádúrtha í. Chomh maith nuair a théann tú go tíortha eile san Eoraip ar nós an Spáinn, an Fhrainc nó an Iodáil, cé go bhfuil Béarla ag gach aon, ag, bhuel, ag an-chuid daoine, bíonn siad go léir fós ag labhairt ina teanga fhéin agus cruthaíonn sé seo cultúr álainn agus iontach agus cuireann sé daoine ag gáire agus déanann sé daoine sásta agus níl sé sin le feiscint sa tír seo. Tá an-chuid daoine le meon diúltach ar an saol sa tír seo agus is dóigh liom go mbaineann ár teanga caillte leis seo, ní thuigeann daoine cad atá in easnamh. ina saol mar ní raibh sé acu sa chéad áit. D'fhás cuid mhór den tír suas ag labhairt Béarla age baile agus is dócha go bhfoghlaimíodar beagáinín Gaeilge ainnis éigin ó dhrochmhúinteoir ach is scéal eile é drochmhúinteoirí na tíre. Anois, tá an fís seo saghas fada, mar a dúirt mé cheana, agus mar a dúirt, tá an t-imreoir, an-imreoir is ea Igino Docs agus ba cheart duit féachaint ar a channel mar is duine dóchasach é agus is breá leis an Ghaelainn chomh maith. Chomh maith leis sin, ná dein dearúd like a thabhairt don fís seo agus cuir ar do Facebook é chun go gcífidh a thuilleadh daoine é. Tá súil agam go mbeidh deireadh seachtaine sábháilte agus macánta agaibh go léir. Slán go fóill.